Og svo lokaðum við að einhverjum að klappa líka, því að þetta var náttúrulega ekki hægt nema við værum með þetta frábæri styrtaraða hér sem að styrkja okkur í körfuboltareiðinni. Eigum við ekki bara að hafa svolítið gaman? Það ég hef nú að vera rallaus en þetta hefur snúanum. Ég er mér okkar að segja bara svo Geiri til hamingjöldsumur og hérna þetta er búið að rosalega þegar það í dag en hérna veitum að bjóða öllu krökkum að koma þetta er á gólfu eftir og taka myndir af sem er strákurinn og bara öll sem vilja, ekki vandamál sko. Svo verður mæri með tvoti svo í framhaldunum að þessari dagskrá en við erum bara að þakka hérna nokkrum fyrir sem er hópur sem heitar Grettir sem er mér langar að byrja þá að koma þess að þetta bók. Þessi strákar er búin að fylgja okkur eftir í nánast í 5 ár, hvert einasta leik og þeir sigurðu þetta með okkur í dag, það er alveg 100%. Ég er með að koma að standa upp og klappa þessi við að fyrir því núna bara, alveg vel. Ég ætla ekki að segja meiri hvað þetta er mjög langar að taka öll undir það því þau veitu öll hvað þið gerir eitthvað núna en þeir eru að taka eitt lag við og svo taka þið mörg lögur að senda í kvöld einhvern stöðar. En ég vil bara taka kærlega fyrir okkur, ég er bara, segir bara takk fyrir mig. Er langbestur! Er langbestur!
Hvað geturðu sagt mér frá þessu degi? Ég er bara orðlaus ennþá, en hérna, ég segi bara að þú veist, ég heila veit það ekki. Það er trúir sem ætla ennþá, en svona er þetta bara að vera út í bíkameistrar, það verður rétt að byrja, það er bara svoleiðis. Þú hefur alltaf trú á því að við myndum vinna hann að leik? Allan daginn, ég á bara að vinna hann á því mætti, já. En þú varst ekki bara að spá kannski þessum úrslitum? Nei, langt frá því, ég ætla þér jafnleikur og bara hreinlega hjertið þér í leikur bara eitt stig til eða frá sko. Og hvernig var hjartað þarna í höllinni? Það var meir og minna svona utan dyra bara, eins og ég var núna samt á leikinn, ég gat ekki verið að vinni. Eru það flottar móttökur hérna, fullt hús? Glæsilega móttökur og skaffinninga bara þeir allra bestu því að hvar er þetta hægt annars að fleiri hundru manns að taka á móti hérna liði og bara stuðningurinn sem liði fékk, þetta er náttúrulega spórbrókin og bara fulla á þessu skaffinninga. Liði að toppa á réttu tíma? Algjörlega. En svo þarf að halda áfram, það er annað byggja til? Það er annað byggja til og við stefnum hratt og annað, það er bara svo liðs. Takk fyrir.